قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. ربه حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى زوجاته وآل بيته المطهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз инсанны яман юрюшге, ай, инсанны зинагъа тюзлейген бир-бир гьарам болгъан ишлени гьакъындан болажакъ, къардашлар. Бу зиналыкъ деп айтагъан гюнагь иш, къардашлар, Аллагьны янында шончакъы да шолай уллу, уллу гюнагь ишдир. Инсан шо гюнагьгъа гележекде тюшмесин учун Аллагьу Таала алдан окъ инсанны шо гюнагьгъа тюзлейген башгъа оьзге ишлерин де Аллагьу Таала гьарам этди дей. Мисал учун, ят тиштайпа бар ерде янгыз уьйде эргишиге болмакъ болуп, яда къатынгиши ёлгъа сапаргъа чыкъмакъ болуп, яда ят посторонний къатынгиши булан ёлгъа сапаргъа чыкъмакъ болуп, шулагъа ошайгъан башгъа оьзге ишлерин де Аллагьу Таала гьарам этди деп айта, инсан гележекде шо зина деп айтагъан уллу гюнагьгъа тюшмесин учун. Гьали бу ерде, къардашлар, гьарибиз оьз-оьзюбюзге сорав бермеге болабыз: не учун Аллагьу Таала бу зина деп айтагъан ишни мунчакъы да булай уллу гюнагь ишлерден этген, гьатта зинагъа тюзлейген, зина саялгъа, шу гюнагь саялгъа зинагъа тюзлейген башгъа ишлерни гьарам этер йимик не гюнагь иш экен бу зина деп айтып сорав бермеге боласыз, къардашлар. Бу соравгъа жавап бере туруп, алимлер, къардашлар, булай охугъан алимлер булай айта: шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматыны ичинде, ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматыны арасында шо зиналыкъ деп айтагъан иш юрюлюп тургъан чакъы заман, шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматына халкъ бирде шону иши алда болмас. Шолар бирде оьр болмас, утдуруп тюгюл эсе, тёбен болуп тюгюл эсе, эсгик болуп тюгюл эсе дей. Шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматыны ичинде шо зиналыкъ юрюлюп тургъан чакъы. Шо саялы гележекде шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына халкъны ишлери алдынлыкъ болсун учун, шоланы этеген ишлерине баракат болсун учун, шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам умматына халкъ тёбен болмасын учун, эсгик болмасын учун, гьар заман оьр болсун учун Аллагьу Таала зинаны да гьарам этген. Шо этмек булан зинагъа тюзлейген башгъа оьзге ишлени гьарам этди дей, шу зиналыкъ деп айтагъан ишни гюнагь бек уллу гюнагь, уллу болмакъ саялы. О гьакъда Аллагьу Таала Къуранда булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Сиз зинагъа ювукъ болмагъыз дей. Мунда Аллагьу Таала зина этмегиз деп де айтмай, къардашлар. Шончакъы уллу гюнагьдыр зина деп айтагъан зат. Зина нечик яраса этмеге? Даже зинагъа ювугъуна да бармагъыз дей Аллагьу Таала мунда. Ай, зинагъа тюзлейген башгъа оьзге гюнагь ишлени де этмегиз деп айтмагъа сюе, къардашлар. Дагъы да башгъа алимлер, гьадислери бар, къардашлар, бу зинаны уллулугъуну гьакъында сёйлей туруп, المقيم على الزنا كعابد وثن дей. Зина деп айтагъан ишни уьстюнде дайымчылыкъ этип турагъан адам ханчгъа къуллукъ этип турагъан адамны мисалындандыр деп айта. Шогъар ошайдыр шо адам деп айта. Шончакъы да Къуранда да, гьадисде де Аллагьу Таала, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да шу зина деп айтагъан уллу гюнагь ишге инсанлар тюшюп къалмаслыгъы учун шогъар тюзлейген башгъа оьзге ишлени де гьарам этген Аллагьу Таала. Сонг оьзюню сёзюн узата туруп, дагъы да Аллагьу Таала айта: إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Гьакъ кюйде о зина эрши затдыр. Гьакъ кюйде о зинаны ёлу яман ёлдур дей Аллагьу Таала айта. Зина деп айтагъан ёл яман болмай боламы, къардашлар, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Зина саялгъа, шу зинадан тувгъан яшлар тухумдан магьрюм къаламыса, тухумдан уьзюлемиса? Зинадан тувгъан яшны тухуму болмай, къардашлар, гебинси болуп тувгъан саялгъа. Авлетлери, гелеген поколениясы оьзюню тухумундан къыркъылгъандан сонг, уьзюлгенден сонг, шондан дагъы артыкъ уллу гюнагь болуп болурму, къардашлар? О саялы алимлер бу зиналыкъны гьакъында эсгере туруп айта: Бир-бир алимлер айта, Аллагьгъа арачы, ширк тутгъандан сонг экинчи уллу гюнагь адам оьлтюрмекдир, уьчюнчю ерде зиналыкъ деп айтып эсгерген. Бир-бир алимлер бар айтагъан, къардашлар, Аллагьгъа арачы тутгъандан сонг экинчи ерге геледир зиналыкъ деп айтагъан алимлер сёзлери бар, къардашлар. Шулай уллу гюнагь ишдир, къардашлар. Шо саялы шу уллу гюнагьгъа тюшмеси учун шугъар тюзлейген башгъа оьзге ишлени Аллагьу Таала гьарам этди деп айтып эсгерген. Гьали шу зинагъа тюзлейген башгъа оьзге ишлени гьакъында, гьарам болгъан ишлени гьакъында хабарлама башласа, къардашлар, кёп зат бар оланы гьакъында айтмагъа. Шоланы арасында инсанлар тергев бермейген, биз оьзюбюз заманыбызда кёп хантав болгъан ишлер бар, къардашлар. Эгер де мен сизге гьали шону гьакъында айтсам, сиз ойлашмагъа да боласыз. Я, халкъны алдына чыгъып, шу да айтмагъа затмы деп айтып ойлашма болар йимик. Бизин гёзюбюзню алдында незначительный, амма Мугьаммад алейгьиссалату вассалам заманында бек тергев берилеген, бек къаршылыкъ этеген ишдир, къардашлар. Бу не ишдир деп айтып сорасагъыз, мисал учун, ят эркеклени тергевюн оьзюне бакъдырмагъа сююп, къатынгиши къыргъа чыгъагъан заманда, яхшы кюйде безинип, арив ийислер де сюртюп, шу къайдада къыргъа чыкъмакъдыр деп айтды. Неге Пайхаммар алейгьиссалам заманында шу безенип, арив ийислер де сюртюп, ят эркеклени тергевюн оьзюне бакъдырагъан ниятына шулай чыкъгъан заман неге шугъар бек къаршылыкъ эте болгъан Пайхаммар алейгьиссалам? Неге тюгюл эсе, къардашлар, зиналыкъ деп айтагъан гюнагьгъа багъып этилеген биринчи абат шундан таба башланагъан саялы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алейгьиссалам айта: أيما امرأة استعطرت ثم خرجت ليوجد ريحها فهي زانية وكل عين زانية. Къайсы къатынгиши болса да, башгъалыгъы ёкъ, къыргъа чыгъагъан заманда яхшы кюйде безенип, арив ийислени, гелеген затланы сюртмеге сюртюп, шу оьзю сюртген ийис булан зат башгъа эргишилеге етишсин, шоланы тергевюн оьзюне авдармагъа сююп, шу къастына, шу ниятына къатынгиши къыргъа чыкъса, шо къыргъа чыкъгъан къатынгиши де зиначыдыр, шо къатынгишиге багъып къарагъан эркеклер де зиначыдыр, дей. Ай, муну маънасы, инсан зина деп айтагъан уллу гюнагь иш этгенден сонг, инсан къазанмагъан болагъан гюнагьны бир гесегин къазангъан адам деп айтагъан маънасы бар, къардашлар. Шончакъы да шу зинагъа багъып биринчи абат болагъан саялгъа, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалары да бек къаршылыкъ эте болгъан шу къыргъа чыгъагъан заманда къатынгишилер безенип, арив ийислер де сюртюп къыргъа чыкъмакълыкъгъа. Гьатта бир ерде барып эсгерип геле, шолай шону янына, шо къастына къатынгиши межитге барып намаз къылса, Аллагьу Таала шо къатынны намазын да къабул этмес эди деп айтды. Бир керен ахшам намазгъа шолай бир къатынгиши арив безенип, арив ийислер де сюртюп, межитге гелген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къырыйындагъы эргишилеге айтды дей: «Шо къатынгиши дагъы яссы намазгъа шу межитге гелмесин», — деп айтды дей. Башгъа хабарлар, гьадислерде бар, къардашлар. Эргишиге яда къатынгишиге киринмеге борч болагъанда йимик, шолай безенип, арив ийислер сюртюп чыгъагъан къатынгиши бар буса, шо къатынгиши уьюнден жувунуп, киринип тюгюл эсе къыргъа чыкъмасын деп айтды. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабаларындан бириси Абу Гьурайра деген асгьабасы, къардашлар. Бир керен межитге барагъан заманда къарай, бир къатынгиши межитге бара болгъан. Огъар къарап айтды дей Абу Гьурайра: «Гьей, я умматал жаббар, гьей, зулмучу пачаланы умматы, къайда барасан?» — деп айтды дей. Бу айта: «Олай, межитге бараман», — деп айтды. Эргишилени оьзлеге багъып авладырмакъ учун, арив ийислер де сюртюп, безенип, шулай ниятына, шо къастына межитге затгъа чыкъгъан саялгъа, шолай къатынгишини Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабасы Абу Гьурайра гёрген заманда Абу Гьурайра огъар айтды дей: «Гьей, зулмучу пачаны умматы», — деп айтды дей, къардашлар. Гьали бизин гьакъылыбызда не зат бола онда, ягъынып, тагъынып чыкъгъанда онда не бола деп ойлашмагъа болабыз, енгил алмагъа болабыз, къардашлар. А Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шу незначительный йимик, бизин гьакъылыбызгъа гёре незначительный зат болса да, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шугъар бек къаршылыкъ эте болгъан. Неге? Неге тюгюл эсе шу затдан таба зина деп айтагъан питнени къапулары ачылагъан саялы. Гьали биз оьзюбюз ойлашып къарайыкъ, къардашлар. Эгер де Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабалары да бу гьалиги къатынлар къыргъа чыгъагъан кюйню гёрген буса, не деп айтар эди? Гьалиги кирпиклени уьстюне кирпикни сала буса къатынлар. Тырнакъны уьстюне тырнакъ да сала гьалиги къатынлар. Башында явлугъу да болмай, уьстюне гиймеге нормальный опурагъы да болмай. Юбка, лап да яхшы зат гиеген зат болса, къардашлар, джинслар гийип чыгъа, къардашлар. Хыйлы къызъяшлар бар, къыргъа чыгъагъан заманда мини юбкалар гийип чыгъагъан къызлар бар, къардашлар. Арив ийислер де сюртюп, безенип чыкъгъан къатынлагъа Пайхаммар алейгьиссаламны асгьабалары да шулай къатты, гючлю кюйде уруша болгъандан сонг, гьалиги къатынланы гёрген буса, валлагьи лазим, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссаламны асгьабалары да уллу хынжалларын сувуруп, олар адамлар тюгюл буса ярай деп айтып, башларын гесмей деп айтып чыгъажакъ эди, къардашлар. Дагъы да зинаны къапуларын ачагъан гюнагь ишлерден бириси, къардашлар, ят къатынгишилер булан бирче уьйде болмакъдыр. Янгыз ят тиштайпалар булан, ят къатынгишилер булан бирче уьйде болмакъдыр. Шу да бек сёгюлеген затдыр, къардашлар. О гьакъда сёйлей туруп, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «لا يخلون رجل بامرأة ومعها، لا يخلون أحدكم بامرأة فإن الشيطان ثالثهما», — дей. Янгыз сизин арагъызда гьеч эргиши ят къатынгиши булан янгыз уьйде къалмасын. Эгер де тиштайпа булан янгыз уьйде къалса, шоланы арасында уьчюнчюсю шайтан болур, дей. Ай, шайтан шоланы уьстюне минер деп айта, гьатта оьзюню мурадына етишмей туруп, шайтан шоланы къыйырындан чыкъмас, гетмес деп айтмас герек. Оьзге гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: эгер де эргиши ят тиштайпаны къыйырында янгыз тура буса, ярамаса шо тиштайпа булан гебин къыйсын, ярамаса шо тиштайпаны къыйырында оьзюню магьрамы болсун, дей. Атасы болуп, эркъардашы болуп, уланы болуп, эри болуп, шону къыйырында магьрам болсун, дей. Дагъы ёл ёкъдур, дей, янгыз тиштайпа бар ерге эргишиге бармагъа деп айта. Бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, гьали мен сизге шу ят тиштайпалар гьакъында янгыз турма ярамай, шогъар гьарам бола деп айтып, гьали мен сизге ваъза-насигьат этегенде йимик, бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шулай ваъза-насигьат этип турагъан заманда, ансарланы арасында, Мадина агьлюлерини арасында бириси туруп айтды, дей: «Я Расулаллагь, ят адамлагъа тиштайпа бар эди, янгыз ерде турмагъа ярамайгъанын мен англайман. Амма шу тиштайпаны эрини адамлары, лап да ювукъ адамлары, атасы болуп, уланы, дядясы болуп, лап да ювукъ адамларыны арасында эргиши шону къатынында янгыз къалгъан заманда шонда къалмагъа яраймы?» — деп айтып сорагъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды, дей: «الحمو الموت», — деп айтды, дей. Къара, эрини лап да ювукъ адамлары шо къатынгиши булан янгыз ерде къалса да, Пайхаммар алейгьиссалам айтды, дей, шолай къатынгиши бар ерде янгыз къалмакъ, الحمو, эрини ювукъ адамлары шо къатынны янында янгыз ерде къалмакъ, الموت, оьлю деп айтды, дей. Инсан оьлюден нечик къоркъа? Ят тиштайпа бар ерде, янгыз шо ят тиштайпа бар ерде де къоркъмагъа тарыкъ деген зат айтмагъа сюйдю Пайхаммар алейгьиссалам. Сонг дагъы шулай эдеп болма герек. Гьар бир затны эдеби бола, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Уят бар ерде иман болур. Уят ёкъ ерде иман да гётерер Аллагь», — деп айта. Уят да болма герек, эдеп де болма герек. Шулай затлардан сакъланмагъа да тарыкъ, къардашлар. Гьали шу эдепни гьакъында сёйлей туруп, Къуранда да Аллагьу Таала булай айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. Мисал учун, биревню уьюне биревлер бара, шону уьюне бармы, ёкъму билмейсен, барасан биревню уьюне къонакълай. Биревню уьюне гиргинче алдын деп айта. Гьали муну, бу Къуранны маънасын чече туруп, дагъы да башгъа затлар да бар. Шо уьйге баргъынча алдын, сен сыртынгны шо уьйню къапугъа багъып, шону эшигине багъып, сыртынгны бакъдыр деп айта. Бетингден де бурулма дей. Шо уьйню есине де салам да берип, салам бергенден сонг шолардан ихтияр ал дей, гирмеге яраймы деп айта. Гьали ону гьакъында эсгере туруп, алимлер булай айта. Биревню уьюне баргъан заманда сыртынгны бакъдырып: «Ассаламу алейкум, яраймы уьйге гирмеге, бармы уьйде адам?» — деп айтып, уьйню есинден ихтияр алыгъыз деп айта. Эгер де инсан, гелген къонакъ, къырдагъы адам бир керен айтгъан заманда, сен бир керен айтгъан тавушунгну уьйню еси эшитер дей, эгер де уьйде бар буса. Сен экинчилей айтгъан заманда шо уьйню еси гьазир болур дей сагъа жавап бермеге. Экинчилей айтгъан заманда, гирмеге яраймы деп айтып талап этген заманда. Уьчюнчю гезик сен шогъар салам да берип, сени уьюнге гирмеге яраймы деп айтып талап этген заманда, шо уьйню еси эгер де сюйсе, сени гирмеге къоюр, эгер де сюймесе, сагъа ихтияр бермес уьйге гирмеге дей. Гьали нагагь шо уьйню ичинде къатын гиши бар буса, къардашлар, гьали янгыз шо къатын гиши де уьйде янгыз буса, эшикни ачмай, пердевюню артында, авзуна бир къумач гесек болуп, енгин авзуна салып, шо адам къатын гиши тавушун алышдырып, тавушун къалын этип, шо къайдада жавап берсин дей къапуну аръягъына адамгъа. Айтагъан адат бар чы, къардашлар. Эгер де къатын гиши къуйругъун сёйлемесе, эр гиши огъар бакъмай деп айтып. Шончакъы да шулай саблазы болмасын учун, сёйлеген заманда тавушунгну алышдырып, тавушунг къалын этип, эрши этип, шо кюйде жавап бер дей шо къырдагъы адамгъа, эгер де къатын гиши уьйде янгыз буса. Шончакъы да, къардашлар, шариат питнени къапусу, зина деп айтагъан питнени къапусу ачылмакъдан къоркъмакъны гючлюлюгюнден шулай законлар, шулай условия салгъан къатын гишилеге, шулай сакъламакъ тарыкъ деп айта. Дагъы да, къардашлар, зинаны къапуларын ачагъан гюнагьлардан бириси къатын гиши, ят къатын гиши къыргъа, ёлгъа, сапаргъа чыкъмакъдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ва ла тусафир илла маъа зи магьрамин». Къатын гиши янгыз ёлгъа, сапаргъа, къыргъа чыкъмасын, къырыйында магьрамы, ай, оьзюню эри болуп, эр къардашы болуп, уланы болуп, атасы болуп, оьзюню магьрамы болуп, оьзюню ювукъ адамы болуп тюгюл эсе, къатын гиши сапаргъа, дагъы кюйде ёлгъа чыкъмасын деп айтып эсгере. Бизде чи, алгьамдулиллагь, о кёп де ёкъ гьали мен айтагъан зат. Башгъа юртларда бар, къардашлар, нечакъы да юртларда. Бир-бир къатынлар бола, къардашлар, ёлгъа, сапаргъа чыгъагъан заманда, ола мен пуланча шайыхны уьстюне бармагъа сюемен деп айтып, уьюнде эрлеринден де ихтияр да алмай. Ёлгъа, сапаргъа чыгъагъан заманда газелни тутуп, 10-15 къатын гиши газелге де минип, пуланча Муса шайыхны уьстюне бараман, Аселер шайыхны уьстюне бараман, Сайфулла къадини уьстюне бараман деп айтып, элде де ёкъ ихтияр. Барагъан заманда, ёлгъа чыгъагъан заманда магьрам болуп, гьеч бир магьрам да, бирев де ёкъ. Басып булар ёлгъа, сапаргъа чыгъа, къардашлар. Китапларда биз эшитгенбиз. Къатын гиши эринден ихтиярсыз ёлгъа, сапаргъа чыкъгъан заманда, шо къатын гиши сапардан къайтгъынчагъа Аллагь да, малайиклер де, кёкде бары санавунда бары малайиклер, барысы да шо къатынгъа налат берер дей. Гьали шулай эрсиз адам, оьзюню эр гиши болмайгъан кюйде, эринден де ихтияр алмайгъан кюйде шу къатын гишилер шолай зияратгъа бармакъ булан шолар Аллагьны янында налат къазанармы яда зувап къазанармы, къардашлар? Ярамаса бола бир-бир къатынлар, олар чешнеге бармаса, бармагъа сюемен, онда арив межитлер этилген деп айта, машинлеге минип, онда Грозныйгъа, затгъа, межитлеге къарамагъа чыгъа, къардашлар, яп-янгыз къатын гишилер. Шулай ёллагъа, сапарлагъа чыкъмакъ нечакъы боламыса да гьарамдыр. Ярамаса бир-бир къатын гишилер бола, савдюгер этемен деп айтып, Бакулеге чыгъып гете, Москвалагъа чыгъып гете, Турциялагъа чыгъып гете, къардашлар, савдюгер этебиз деп айтып, беженец боламан деп айтып, арив яшавну сюемен деп айтып, заграницалагъа чыгъып гете, къардашлар, яп-янгыз къатын гишилер тишлеп къала. Яда къазанаман деп айтып, къатын гишилер Москвалагъа чыгъып гете, онда чыкъгъан заманда домохозяйка бола. Ярамаса онда биревлени уьюне барып, нянька бола. Аллагь билсин, онда не зат бола, не бола, къардашлар. Нянька болуп ишлемек гьарам тюгюл, къардашлар. Домохозяйка болуп ишлемек де гьарам тюгюл. Эгер де шо къатын гиши шо биревню, ят адам уьюне баргъан заманда, шо бар чагъы заман шону къырыйында, уьюню ичиндеги къатын гишилер шонда бирче туруп айлана буса. Эгер де шонда бармакъ булан шо уьйдеги эр гишилер янгыз шонда къаламыса, къардаш, шолай ерге барып ишлемек де гьарамдыр. Къатынлар чыгъа заработкагъа, акъча къазанмагъа деп айтып, уьйде эркеклер буса, къардашлар, диванда олтуруп телевизорда охранять эте, къардашлар. Шулар барысы да нечакъы боламыса гьарам ишлер. Дагъы да бола, къардашлар, бир нече керен де эшитгенмен. Олар шу мени къурдашымны къатыны деп айтып, оьзюню къурдашы уьйю ёкъ заманда барып уьюнде олтуруп хабарлай, хыйлы заман, 2-3 сагьат узагъына хабарлай. Олар сени къурдашынгны къатыны болгъан эди буса, олар шу мени къурдашым деп айтып,